الفاتحة. لحضرة النبي. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. العائق الثالث الشيطان، ثم عليك يا أخي بمحاربة الشيطان وقهره، وذلك لخصلتين، إحداهما أنه عدو مضل مبين، ولا مطمع فيه لمصالحة وإبقاء عليك، بل لا يقنعه إلا هلاكك أصلا، فلا وجه إذن للأمن من مثل هذا العدو والغفلة عنه. وتأمل آيتين من كتاب الله تعالى، إحداهما قوله تعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. والثانية قوله تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. وهذا أقصى التحذير وغايته. والخصلة الثانية أنه مجبول على عداوتك ومنتصب أبدا لمحاربتك، فهو آناء الليل وأطراف النهار يرميك بسهامه وأنت غافل عنه، فكيف يكون الحال؟ ثم وقعت معك نكتة أخرى، وهي أنك في عبادة الله تعالى ودعوة الخلق إلى باب الله سبحانه بفعلك وقولك، وهذا ضد صنيع الشيطان وهمته ومراده وحرفته، فصرت كأنك قمت وشددت وسطك لتغايظ الشيطان وتكايده وتناقضه، فهو أيضا يشد وسطه ليعاديك ويقاتلك ويماكرك حتى يفسد والعياذ بالله عليك شأنك، بل حتى يهلكك رأسا، إذ لا يأمن من جانبك بعد، فإنه الذي يسيء ويقصد بالهلاك إلى من لا يغايظه ولا يناقضه، بل يصادقه ويوافقه، كالكفار أهل الرغبة في بعض الأحوال، فكيف قصده لمن قام لمغايظته وتجرد لمناقضته؟ فله إذن مع سائر الناس عداوة عامة، ومعك أيها المجتهد في العبادة والعلم عداوة خاصة. وإن أمرك له لمهم، ومعه عليك أعوان أشدها عليك نفسك وهواك، وله أسباب ومداخل وأبواب أنت عنها غافل. Bermula penghalang kita dari melaksanakan firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Yang ketiga penghalang kita adalah hantu. Kemudian lazimi olehmu, wahai saudaraku seagama, dengan berperang dengan syaitan dan mengalahkannya. Yang demikian itu karena dua perkara. Pertama, bahwa syaitan itu musuh kita yang menyesatkan kita terang-terangan. Dan tidak ada harapan pada syaitan itu untuk dibawa berdamai atau membiarkan atas pekerjaan kita beribadah. Bahkan tidak cukup akan syaitan, kecuali kada puas syaitan kecuali engkau itu binasa sama sekali. Maka tidak ada jalannya lah untuk kita itu merasa aman daripada musuh ini dan lengah daripada musuh ini. Coba sama-sama kita pikirkan dua ayat dari Al-Quran. Pertama, firman Allah, "Alam a'had ilaikum ya bani Adama alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwun mubin." Bukankah aku perintah akan kamu, alam a'had, alam amur. Apakah tidak aku perintah kamu, ya bani Adam, wahai bani Adam, alla ta'budu syaitan, janganlah kamu menyembah hantu. Innahu, bahwa hantu itu, lakum aduwwun mubin. Khusus bagi kamu, lakum, khusus bagi kamu, aduwwun mubin. Musuh nang nyata. Kalau urang tagawian lah ilmu lawan baibadat, itu musuh nang khusus bagi hantu. Kalau urang gawiannya kada nuntut ilmu, maajar kada, balajar kada, baibadat tapungalar jua, itu musuh umum bagi setan. Musuh jua, tapi umum. Kalau urang nang gawiannya menuntut ilmu, wa imma balajar, wa imma maajar, lawan baibadat, nah ini musuh nang khassah. Musuh nang istimewa lawan setan ini. Lah? Dalam ayat Quran yang sudah rancak kita bacakan itu, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan." Ya, ada jua kalo musuhnya. Nah, jadi kepada urang nang lain mintu jua, apalagi ayat ini pulang ada, "Innahu lakum." Lakum badahulu lakum tah. Aduwwun mubin. Ya lah. Hanya khusus kalo tah. Khusus ikam musuhnya. Maka musuh ini kita kada melihat. Pian nang tuha-tuha bisa lah melihat hantu. Bisa, bisa. Bisa. Jadi setan ni melihat lawan kita. Kita kada melihat lawan inya. Lamun secara akal, secara pemikiran biasa, kalau bakalahi musuh melihat kita, kita kada melihat, kalah, kalah. Nah, mun secara pikiran kita kalah. Cuma urang nang nyata-nyata kalah ini bukai lawan nang malihat lawan hantu. Nang malihat lawan hantu siapa pulang? Hantu kada malihat lawan inya. Siapa urangnya? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Nah, jadi biar kita, biar hantu melawan Tuhan, wanilah inya lawan Tuhan. Ujar Tuhan, "Inna kaida syaitan kana dhaifa." Tipu dayanya setan itu kada apa-apa. Dhaifa artinya lamah banar, artinya kada apa-apa jua. Ujar sifat 20, "Alla ta'sira li syai'in minal kainat bi syai'in ma." Ini sudah jadi darah daging, mulai kita nang balum babulu lagi katiak tah, sudah nang kaya ini itikat. Artinya mulai balik berakal sudah kaya ini, la ta'sira li syai'in minal kainat bi syai'in ma. Walau kaya apa setan bakumpul handak maanu kita, inya handak banar aja. Tapi kada badaya jua. Inna kaida syaitan kana dhaifa. Lalu apabila sudah setan itu tipunya itu tadi dhaif, guna apa kita malawan urang nang dhaif jua? Nah, kalau urang nang dhaif tu kita lawani, kita tu rasa-rasanya rasa bungulan rasanya. Nah, mbah macam apa? Nah, lalu di sini ada ulama yang mamaham, kalau la ta'budu syaitan, itu pahamnya, ya kah? Pahamnya tah, ya kah? Wa'buduni, aku aja nih ikam sambah. Gura. Di dalam innahu lakum aduwwum mubin, ini memberi paham pulang. Wa ana lakum muhibbun mubin. Atau habibun mubin. Kalau setan itu lakum aduwwun mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fasyghalu bil habib watrukul adu. Ikam lawan kakasih aja, jangan manggaduhi musuh, apalagi musuh tu tadi dhaif jua. Baik lawan kakasih. Kalau kita malawan musuh, lawan kakasih tatinggalakan, tabalakangi. Ini urang nang habis pintar, tabalik bungul. Bini dalam kamar, musuh di luar rumah, kabaran turun. Bini tapisah, baik balukup di kamar. Ya hura ahoy daripada bakalahi. Itu satu lurung daripada urang-urang nang kawa diikuti, lurung muharabatus syaitan tadi, yaitu dengan menghadap Allah aja. Jangan dilayani syaitan itu, jangan dilayani. Dengan jalan tidak melayani, sudah. Istilah urang bajajual tah. Amun kadada nang melayaninya, kadada nang apa, manukarinya, apa habar maulahnya bajualan lagi? Hah? Ampihan. Aja ber kah saling banyakan nya maulah di pabrik, tapi kita jangan ada nang nukarinya, ampihan pabriknya itu kadanya maulah lagi ya. Kalau nang manukari jua ada, atau sebagainya. Babinian nang pina bajajualan daging mendaging ni tah. Amun kadada nang nukarinya lagi, ampihan nya bajualan. Tagal, nah tagalnya ni nih. Tagal, nah ini tadi. Lalu rami ya. Nya ada siri baru pang. Kada ada siri baru, siri bakas sebenarnya. Nya mintu aja. Ingat dulu lah. Ada dalam kitab waktu ngaji di Bangil. Murid batakun lawan, anu, murid balapur lawan guru. Guru, ujar si murid. Daging, guru ai, larang banar. Dijawab oleh guru, murahakan. Macam apa supaya murah, guru? Jangan ditukari. Iya, iya. Nah, itu. Nah, itu. Kita kada nukari. Kada apa-apa inya. Amun ada nang nukari, bebangat inya. Nah, itu. Lagi pulang lah mahadapi lawan maling tadi, lawan musuh tadi. Kakasih kita tatinggalakan, tabalakangi. Nah, inilah paham isyarat. Paham isyarat itu alla ta'budu syaitan, lakin u'buduni. Innahu lakum aduwwum mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fashtaghilu bil habib, watrukul adu. Baik ikam lawan kakasih aja. Apalagi inna kaida syaitan kana dhaifa jua. Itu satu lurung telah nang kawa diikut jua lurung ini. Maka banyak urang nang masuk di sini nyaman. Nyaman. Lulu gua-gua. Setan-setan sarang-sarang. Nah, sorang lawan Tuhan aja. Apa hikmatnya Allah Ta'ala maulahkan hantu? Soal. Jawab. Itu hantu diumpamaakan nang kaya anjing. Anjing. Inguan pagustian kita. Disuruh oleh pagustian, "Hai anjing, apabila kakasihku nitu nah jauh daripada aku, handaklah ikam takutani supaya inya baparak lawan diaku." Jadi pabila kita nang ini jauh lawan Allah Ta'ala, lalu si hantu tu nang kaya handak menerkam lawan kita. Itu hikmatnya, hikmatnya, rahasianya supaya kita lawan Allah Ta'ala tu jadi muqarrabin terus. Jadi muqarrabin semuanya. Pabilanya ada pina mubaadin, bajauh sedikit aja ada jauhnya, datang aja lalu gangguan, datang aja musibah, datang bala. Hikmahnya bala musibah itu semunyaan adalah supaya kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah maksud daripada sebagian ahkamil hakimin. Nang ngaran ahkamul hakimin itu hikmahnya. Nah. Maka dasar babukti zaman perang. Zaman perang bakalahi balik. Apa habar? Urang kafir kah? Ya tahapal sifat 20. Urang kafir hidup aja kah wahini, tahi lalat tu mati kah? Mati kah? Hafal Yasin. Hafal Yasin. Hafal, ujar Allah, Bapak. Hafal, ada lagi kawalnya masih hidup, jadi ulun kada nyambat. Ada kawalnya. Yasin hafal sampai Turjaun. Turjaun. Hafal tak Turjaun? Mbahnya merdeka, jangan urang nang kafir. Kita ni gin salah-salah kada ingat lagi malaku tukul. Karena asik maurus dunia. Batahi. Ujar bubuhan Rajib Gandhi, dunia batahi, batahi, batahi. Asik maurus nitu, kada ingat lagi Quran, bujur kada? Ada nang semingguan nih, sehari semalaman kada terbuka-buka Quran, bujur kada? Bujur kada? Inya aman, coba ya kaya musim perang. Jadi bagus jua datang bala musibah tu, lalu aja tenang. Lalu baparak lawan tuan guru, jar ulun kada kawa lagi nah, lawan pian aja sudah nah. Ulun ni minta doakan lawan pian, apa jar pian aja, bari ja ulun amalan nah, napa nang kaya ini ulun nah, bini ulun bukah, anak ulun barisukan, utang ditagih urang. Kada kawa lagi nah, minta amalan aja, jar guru. Guru nang bujur jua pang. Baca nyawa nini, baca nang bujur, antakan nang salah. Eh, nini ja baca nyawa nah. Cari kena menyan, menyan putih. Munnya kadada kena menyan putih, karbet. Uluntung walau uluntung mana. Ini cucu pian kada baduit. Datangakan nah barang isuk handaki di bawah kamar ulun. Datu. Uruntung waluh, uruntung waluh, rupanya cucu sidin rupanya kan. Nah, nya tatakunakan rasa matinya kita nih apabila kasusahan itu, bukahnya tuh kamana, kamana kada tahu lagi nih. Ada nang bukah kaya artinya ya dukun, ada nang kaya datang kaya tuan wali lah, ada masing-masing lah. Padahal hikmahnya itu, nang jadi kita ini diadakan serangan-serangan pada lahirnya, padahal hakikatnya untuk menambah lawan kita takarrub kepada Allah SWT. Maha suci Tuhan daripada sifat kada bijaksana. Dalam Asmaul Husna lo, Al-Adlul Latiful Khabir. Kada sunyi daripada lutufnya, kada sunyi daripada keadilannya. Ya tuh, kada sunyi. Ujar Habib Ali, khalaqal khalqa li hikmah, tapi wa tawa alaiha ilma. Mun orang mengerti kan, inya sasar lawan Tuhan tuh sasar ba. Huh. Lagi model orang tabakakasihan lah lawan umanya. Sasar umanya tuh pina maninjak, sasar bapeset pingkutan. Nah, ini jadi mun kita mengerti situlah sambil memikirkan maut tetangis pian. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, baginikah sampian terhadap hamba? Padahal wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Hamba kada patut dibukakan rahasia ini. Tapi dalam panitu sampian tetap bukan rahasia hikmahnya ini kada. Nah, mau tatangis tak? Tangis kasukaan. Karena memandang anugerah Tuhan membuka apa? Nang sorang kada ahlinya dibukakan sehingga pas dilawan napa nang dimusuhi. Cuma itu pang tadi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kullun fi falakin yasbahun. Ya kalau lah, ha? Kalau lah, ha? Inya kada tahu lagi. Innamal a'mal bil khawatim. Inya kada tahu. Urang tuha-tuhaan tu nang paling dikhawatirakannya nang ini ja. Kahabisan itu nang mun rahatan ingat ya lawan Tuhan. Ayu pang mun rahatan mikirakan batahi, batahi dunia, batahi. Rahatan mikirakan ngini, atau maitung-itung kan apakah, maramal-ramal kan apakah, apa habar? Kan pahabisannya ini, nah iyanya, assalamualaikum. Pot, takantut, apa habar? Batal kanyaannya. Nang kaya ini jua, sahinak aja lagi nih. Nang ada lupa aja lawan Tuhan. Nah, pangarannya itu mati lupa, mati lupa. Padahal asalnya ingat banar nih, ingat aja mbah nang tadi sumbayang nah, ya kalo manyebak handak kahabisan sekali. Ale, jakanya kum pot ayu pang, kum pot ayu pang. Ini ale pot. Nah, iya di bapa ikam. Ale pot, uma tababak banar itu, apalagi urang nang bawas-was banar. Tapi mun sumbahyang jar arwah bapa kawa ja dibuliki pulang. Kum pot kawa ja. Amun nang ini dimapa buliki lagi? Nya kawa buliki lagi ya. Nah iya nene. Bakalnya nyaman-nyaman pang. Tapi kita ni kan ada rojaknya, kada khaup aja sabigi. Ada rojaknya, jadi kawa aja mamesam sebelah-belah muntung tamesam, sebelahnya nang pina masam. Hanya hati nih, takutan ada, harap ada ya kalo. Imbah sudah haji sudah kita nih, rumah ada, babini ada, ada nang baminantu, ada nang bacucu, babuyut, inta cicit sudah. Ya, ini ja lagi nih ja nah, pahabisannya nih kena nah siapa tahu. Kada tahu lagi, ujar urang bapa lumba tutan, lumba tu balum, tutan tu tentu. Hiih, lumba tutan sidin tu lo, ujar urang bapa. Lumba tutan balum tentu sidin. Arwah bapa ulai pender sidin pian ganjil limbah nang sudah didapati ruhani datu tuh. Nang 20 hari 20 malam nang kisah ulun minta ganjil, pender sidin tuh ganjil-ganjil hikmahnya. Lumba tutan sidin. Bola masih baguling di sidin, kubut baluman turun, paliwit balum ditiupnya. Jadi biar 10-0 tah, balum tentu kalah lagi. Balum tentu kalah lagi. Ya lah. Tapi kalau sudah paliwit, inya kubutnya nah memuntal ka bendera nita kaya seorang sepak bola nah. Kada ada kisah lagi bolanya diambilnya, biar kaya mapa sariknya. Kada kawa lagi, tetap sudah 10-0. Kamerun kalah. Walaupun Kamerun tu harat-harat, ngarannya ada nang makan aki, ngarannya makan aki. Ngaran kalah. Lamun kuman tak cucuk aja pang itu. Makan aki, harat banar kalau aki dimakannya teh. Kalah jua. Kalah jua. Nah, jangan kita minta lawan, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Kada tahu lagi ya, berdoa nang kaya itu, ujar Nabi, "Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah." Ujar Nabi, kita ini mengapa aja sudah presiden kita berucap begini, siap laksanakan. Minta kalau lah, sudah presiden ini kaya itu, artinya komandan kita nih. Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah, siap laksanakan, muqinunnya lah bil ijabah. Hah? Wa antum muqinun. Kalau dia, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah. Yakin diterima Tuhan, apalagi orangnya berkumpul berapa banyaknya. Maras saja Tuhan melihat orang kasihan kumpul-kumpul jauh-jauh kada ada tujuan kecuali handak mati beriman aja. Ini handak mati beriman aja kalau kada tahu tujuan, ini ada lain pang. Ulun aja kada tahu di tujuannya, ulun asal umpat aja nah. Sabuting aja sudah kita berniat, salah berataan. Pendeknya aku ke situ kemari beribadat, handak mati beriman aja. Maka wa innama likulli imri'in ma nawa, ujar Nabi jua napa niatnya. Itu aja, mudah-mudahan mati beriman aja hati saya kira. Ini isuk mana? Ka Muntai itu. Kira-kira pukul 2, setengah 3 kalau tulak ka Muntai, bemalam nih Muntai. Isuk harinya pulang kena ka Birayang, ka Birayang pulang, Masjid Sulaha minta pulang ya. Berabai nih. Nang maadakan itu kai anu julak, Julak Nurani, lawan Abah Wahab Marina jua tuh. Maadakan di Sulaha. Ayo aja, insya Allah pukul 3, setengah 3 datangi di Sulaha. Karena ada secungul. Insya Allah seharian kita mudah-mudahan dikabulakan Tuhan niat kada. Kada apa-apa, mudahan mati beriman aja, itu aja habis. Pas itu kembali mudahan mati beriman habis. Biar matinya di higa bini jua tapi beriman. Ada arwah julak berdoa kada, unda aja julak berdoa mudahan umur unda habis di higa guru unda. Oh, jua kena nang kaya itu nih. Ini sidin ada jua Imam Ghazali bisi murid. Muridnya itu boleh ungap, ungap handak membaca syahadat kada kawa. Kada kan urang Imam Ghazali. Imam Ghazali itu murid pian lah. Ungap-ungap handak mati kada kawa mengucap kalimat syahadat. Itu kah Imam Ghazali datang betungkat. Hanyar tungkat sidin aja masuk guru ai ka rumah itu gedabawan, rumah itu gedabawan. Kada bisa lihat orangnya gedabawan. Banyak sunyi gedabawan itu. Kada paham Habib gedabo. Gedabo itu kan sini kita bubuhan ini gedabo. Hilang gedabo, lalu kawa membaca la ilaha illallah. Masih. Ditakuni urang Imam Ghazali, kenapa nang gedabawan tadi itu di sini iblis nang mahaur terbuka, kada wani lawan tungkat unda. Nang bakisah guru Bangil, ham jar sidin, matinya jangan kada bertawassul jar guru Bangil. Tawajjuh jar sidin, murabata jar sidin, itu bicara waktu nang kita betarekatan itu guru. Kalau ada kalau tawajjuh, murabata, ada kalau lah, ya kalau lah, lawan saya kalau Inya nah mengatakan guru dulu sebelum berzikir. Kena mbah tuntung berzikir mengatakan guru. Mengatakan guru tuh maksudnya minta lawan Allah Ta'ala berkat guru. Kada lamun guru ini nang dipintai buh. Tapi kaidah guru Sukul nih hafal banar. Napa aja? Innal umur bimaqasidiha apa? Iya kalau lah. Iya kalau lah. Ada kalau lagi min haitsu anna lil wasail apa? Maqasid, tapi ada pang istisnanya kalau tak. Ini kaidah ada kalau istisnanya. Nah, mudah-mudahan kita sama-sama mendoakanlah. Karena kita munnya sama-sama beriman di surga kena nang raminya kita besitu bepaluk bepagut situ kena kita beelang-elangan situ kena nang iyanya. Di situ kena kita mudah-mudahan lah. Ulun doakan, pian doakan jua, walaupun sudah jadi kita kan. Dah mati beiman aja habis itu lah ya Allah. Nah, itu aja kita. Biar bisa itu biar apa jua mati beiman kan ya kita. Hei. Biar bini ampat aja mati beiman pulang ya biar. Mudahan lah sama-sama nih. Ini sama mendoakan, mintakan Tuhan berkat guru-guru, mudahan berataan matinya beriman, berataan diampuni dosa berataan, ya kan? Mudah-mudahan kena kita di surga nang bakarubutnya di situ, ayu aja situ. Apalagi guru-guruan kena mun masuk surga nih. Bah, nyaman banar sidin nih. Itu nah Nabi Muhammad di atas, di bawahnya guru. Han, napa? Sebab kada ada pang nang paling tinggi derajat daripada sasudah nubuah, selain daripada derajat napa? Ulama pada. Nah, ada kita ni barang jadi murid sidin barang, ini biar tuha tetap murid jua. Biar tuha tetap murid jua lah, mbak ada jua kalau gurunya di atas. Ini pang ada pulang sampai wa fauqa kulli dzi ilmin alim, sampai nyata. Nah, wassalam di kita masih ada. Jadi kita ni kaya apa tuhanya tetap anum. Sebab yang di atas pada kita ni itu pada kita gitu itulah. Nah, mudah-mudahan tadi lah sama-sama. Oh, babinian, babinian doakan lalakian nih. Dahan mati beriman. Mun mati nyaman tak sudah, sudah merasa aja. Mati nyaman sudah aja. Mati beriman lah. Dah mati beriman perasaan. Insya Allah berkat Habib Ali nih. Ini siapa haul Habib Ali nih? Ada Arba Dudi nih. Arba Dudi nih haul Habib Ali nih. 20 Rabiul Tsani ya, Habib? 20 Rabiul Tsani. Nah, haul Habib Ali. Hadir maulid. Rami banar orang nih di Jawa. Haul. Apa jajani tulak pisan. Mati beriman, mudah-mudahan berkat nabi-nabi, berkat guru-guru kita ini, mudah-mudahan mati beriman berataan. Situ aja kalau nang dibaca dulu dah. Mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Nas'aluka ya Allah. Al-Fatihah. Fi khair wa afiyah wa sallallahu alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Illa billah. Illa billah.